Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Midat Halilov buluna. Bugünki yayınımızda böyle vaqialar aqqında. Qanunsız yolnen zapt etilgen silânı yollaylarmı? Rusiye ilhaq etilgen Qırımdan Donbasstaki boyeviklerge silâ yibere. Qırımlılar içün tasil, ilhaq etilgen territoriyalarnıñ mezunları ukrain universitetlerine oqumağa nasıl etip kirecek? Çıqış tek qoradan üzerinden yapıla. Aqmescit sakinleri marşrutkadan nasıl etip çıqtı? Rusiye Donbasstaki terroristlerni Qırımdan ketirilgen silânen destekley. Bu aqta Ukraina istihbarat idaresiniñ vekili Vadim Skibitskiy haber ete. Onıñ sözlerine köre, zapt etilgen silâ eki yolnen keçirile, birisi Azov deñizden, ekincisi Rusiye territoriyası üzerinden. İstihbarat malümatına köre, şimdi Ukrainanıñ işğal etilgen qısmına silânı Rusiye arbiyleri ketire. Em birinci, em ekinci etapta silâ ketirilmesi Rusiye Federatsiyası tarafından nezaret etildi. Birinci etapta bunı FSB ve Rusiye Silâlı quvetleri Baş ştabınıñ istihbarat idaresi keçirdi. Şimdi ise bu meselelernen Cenübiy arbiy okrug oğraşa. İlhaq etilgen Aqyarda 200 genç Rusiyege ant etti. Merasim arbiy qurtarıcı ve dalıcılar azırlav merkezinde keçkendir. Ant etkenler arasında Rusiyeniñ beş vilâyetinden ve Qırımdan kursantları bar. Olar episi küz çağıruv kampaniyası çerçivesinde çağırıldı. Baydaqlarnıñ Rusiyeniñ dört flotunda hızmet etecekler. Umumen ilhaq vaqtında tahminen 10 biñ qırımlı Rusiye ordusına çağırıldı. Ukraina Tış işler nazirligi bunı Rusiyeniñ halqara mecburiyetiniñ ciddiy bozuvı dep saya. Halqara gumanitar añlaşmağa köre, işğalci devletiniñ qırımtatar qırımlılarnı orduğa çağırılması ve zorlaması yasaq. Prizıv Voorujennıye sily Rossiyskoy Federatsiya. Qırım sakinlerini silâlı quvetlerge çağıruv qanunsızdır ve Rusiyeniñ akimiyeti, yani prezident, mudafaa naziri, Genştab başlığı ve başqa yüksek arbiy vazifelerni alğan şahıslar buña mesüliyetli. Bu insanlar Gaaga Halqara mahkemesinde bulunacaqlarınen bitecek. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet departamenti Rusiyeni Qara deñiz üzerinde Amerika uçaqlarına manialar yaratmağa çağıra. Rusiye ucumcısı Qırım yanında halqara ava boşluğında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ istihbarat uçağınıñ yoluna tüşti. Su 27 halqara ava fezasında Qırım yanında yarım metro uzaqlığında uçıp, Amerika istihbarat uçağınıñ ögünde telükeli areket yaptı. Devlet departamentde qazamağa qazağa ketirmemek içün böyle areketler toqtamağa talap ete. Rusiye Mudafaa nazirliginde bildirgenine köre, qırıcı Amerika uçağı Rusiye sıñırını bozmasın dep ozğarğan eken. Yigirmi altıncı fevral işiniñ figurantları Ali Asanov ve Mustafa Degermenci yedinci aprelgece ev taqibinde qalacaq. İşğalci Qırım mahkemesi adliyecilerniñ apellâtsiyasını red etti. İmayeciler mabüslarnıñ sağlığı yaramay olğanı içün tibbiy teşkerüv yapılmasını talap ete ediler, olarğa iş tapılmasını da. Çünki Ali Asanov ve Mustafa Degermenci qorantalarını paranen taminlegen yekâne insanlar ola. Amma mahkeme bu delillerni qabul etmedi. Qırımlılar kütleviy nizam sızıqlarda iştirak etkenine qabaatlana. Qabaatlanğanları qayd etmek isteyim ve bu tek 2014 senesi fevral ayınıñ 26-sında Qırım Yuqarı Şurası binasına ögünde Ukraina topraq bütünligine bağışlanğan mitingge bulunğanları içün. Biz çoq sefer teşkerüvni bitirip olmağanımız aqqında bildirdik ve bitirip olamaymız, razılıq bermeyler. Adliyeci yaşağan yeri etrafında yürmege ruhset sorağan edi, çünki Mustafa evden çıqıp olamay, amma olarnıñ malı-mülkü bar ve qorantağa yardım etmek kerek. Rusiye küç idaresiniñ hadimleri cumaertesi künü Qırım birdemliginiñ toplaşuvı vaqtında bina sarıp alaraq insanları qanunğa azıt zıt areket etip tuttı. Bu aqta adliyeciler azırlanğan şikâyette söz yürselmekte. Anda qayd etilgenine köre, politsiya hadimleri toplaşuv iştirakçilerine psihologik sıqıştırma yapqan adamlarnı bölükke alıp keteceklerini qorquzlanğanlar. Qorquzlanğanlar. Bunen beraber, küç idaresiniñ hadimleri özü vesiqalarnı köstermegen. Uquq qorçalayılar, bütün bu areketler insan aqları boyunca konventsiya zıt kelgeni bildire. Yanvarniñ 27-ne Rusiye politsiyasınıñ hadimleri Qırım birdemliginiñ ayda bir keçirilgen toplaşuvına sürip kirgen. Küç idaresiniñ hadimleri mahsus çağırılğan ve silâ qıdırğanlar. Adamlarğa ise binadan çıqmağa yasaq etkenler. Bir şey tapmağan soñ bütün iştirakçilerniñ vesiqalarını qayd etip, fotosuretlerini çıqarğan soñ binadan çıqmağa izin bergenler. Kreml qırımlı mabüs Andrey Luginniñ Ukrainağa berilmesinde resmiy şekilde red ete. Rusiyeli ombudsmen Tatyana Moskalkova bildirgenine köre, mabüs Rusiye vatandaşıdır. Bu aqta İnsan aqlarından Yuqarı Şura vekâletlisi Valeriya Lutkovskayanıñ muracaatına berilgen resmiy cevapta yazılğan. Bunen beraber, mabüsniñ qadını bildirgenine köre, Andrey Rusiye pasportını almağan ve Ukraina vatandaşı ola. Bundan evel Lugin onı Ukraina qıta qısmına keçirilmeleri içün Rusiye Federatsiyasınıñ çeşit müessiselerine ve Ukraina devlet organlarına muracaat etken edi. Rusiye apishanesine ketirilmesine nazarlıq kösterip, Lugin özüni öldürecek olğan. Qırım uquqmayeci gruppasınıñ bildirmesine köre, Luginniñ Mordoviya koloniyasında tutulması Jeneva konventsiyasına köre arbiy cinayet dep adlandırılğan. Ondan ğayrı, Rusiye Oleg Sentsov ve başqa mabüslerniñ öz vatandaşları dep Ukrainağa bermege razı degil. İlhaq etilgen territoriyalardan vatandaşlarnıñ çıqarılması halqara gumanitar uquqnı boza, hususan ilhaq etilgen territoriyalarda bulunğan şahıslarnıñ sürgünliginen bağlı yasaqnı. Bundan ğayrı, Lugin Rusiye vatandaşı degen Moskalkovanıñ cevabı cenk alıp barılmasınıñ usulları aqqında Gaaga konventsiyasını boza, çünki o, ilhaq etilgen territoriyalar vatandaşlarını işğalci devletke ant etmege zorlaması yasaq. Fevral ayında başlap Herson vilâyetinde üç memuriy hızmet berüv merkezi çalışmağa başlaycaq. Anda qırımlılar ukrain pasportını resmiyleştirip, biometrik pasportını ala bilecek. Bundan evel bularnı tek migratsion hızmeti bölüklerinde yapmaq mümkün edi. Anda qırımlılarğa yerli sakinler bir seviyede hızmet kösterile bile. İnsanlar çoq olğanını sebebinden idarede vesiqalarnıñ azırlanması pek çoq vaqıt ala turğan. Yañı merkezler Çaplınka, Kahovka ve Hersonda memuriy sıñır yanında açılacaq. Bundan ğayrı, memurlar Novoalekseyevkada daa bir merkez açmağa planlaştıra. Ayrı memurlar ve cemaat erbapları teklif etkenleri kibi Qırım sıñırında bu merkezlerniñ açılması telükesizlik baqışından imkânsız. Onıñ içün olar çölde degil de, mesken yerlerde yerleşmek kerek. Ve bu sebepten bizim bir qaç plüsımız bar, em qırımlılar, em yerli sakinler pasportlar alacaq, em de yerli bücetke para kelecek. Ukrainada ZNO qayd etilmekten bağlı deneme şekliniñ bitmesine eki kün qaldı. İstegenler bu eki kün içinde ariza bere bile. ZNO, Ukraina aliy oquv yurtlarına kirmek içün kirsetilgen mecburiy bir şarttır. Amma Ukraina attestatını almağan Qırım talebeleri içün ayrı bir programma bar. Qırımlılar nasıl etip Ukraina universitetleriniñ studentleri olaca nasıl olar olaca bilecekler aqqında Ennan Bulatov daa tafsilâtlıca bile. Emir-Asan Aqmescitte doğıp öse. Keçken sene mektepni bitirmek içün Kiyevge köçip kele. Çünki Emir Ukraina aliy oquv yurtuna oqumağa kirmek istey. Universitetni daa saylap almağan, amma kelecekte nasıl zenaat saibi olacağını bile. Men jurnalistika, reklama ve piar bölügine kirmege planlaştıram. Eñ yahşısı, elbette, Şevçenko, amma başqa variantlar da bar. Şimdi Emir-Asan imtianlarğa azırlanıp, repetitordan ders ala. Ukrain tili ve ukrain tarihı qıyınca, çünki Qırımda endi bir qaç yıldan berli bu fenlerni ögrenmedim. Er şeyni yañıdan ögrenmek kerek. İlhaqtan soñ anda ukrain tili ve tarihı berilmey. Qırımda mektepni bitirip ZNO berip olmağan mezunlar içün Tasil nazirliginden mahsus kiriş programmasını işlep çıqarıldı. Oña köre abituriyentler til ve tarih imtianlarını ukrain mekteplerinde berip, universitetlerde profil sınav keçecekler. Universitetke kirmek içün mektep attestatı bile kerekmey. Eger imtianlardan yahşı keçse, bücetke de keçmek mümkün. Kvotanen kirmek içün eñ esası vesiqalarnı vaqtında teslim etmek. Keçken sene tasil merkezlerini iyünniñ on doquzında sentâbrniñ otuzınace çalıştı, bu sene de öyle olacaq. Keçken sene bu programma boyunca Tasil nazirligi qırımlılar içün 2000 bücet yer ayırğan edi, amma tek 200 abituriyent kirgen. Sebebi, ilhaq etilgen yarımadada malümat yetişmemezligi, dep tüşüneler müessisede. Qırımğa malümat yetkizmek pek qıyın, büyük informatsion mania bar. Biz ise bu malümatnı qırımlılarğa yetkizmege çağıramız, çünki bizim 35 merkezlerimiz Ukraina çeşit taraflarından çalışa. ZNOsız Ukrainanıñ 35 universitetine kirmek mümkün. Olar arasında Tavriya milliy universiteti. O, yarımadadan Kiyevge köçip kelgen. Mında studentlerniñ 30 fayızı qırımlıdır. Tavriya universitetinde abituriyentlerniñ telükesizligi aqqında da tüşüneler. Biz universitetimizge kirgenlerniñ cedvellerini bildirmeymiz, olarnı tek gizli şekilde açıqlaymız. Anda Qırımda FSB informatsion malümat bazası tizilmesin dep, abituriyentlerniñ episini raqamlarnen işaret etemiz. Emir imtiyazlardan faydalanmayıp, umumiy protsedura boyunca kirmege qarar aldı. O, oqumağa istegen universitet Qırım, Ukraina merkezleriniñ cedveline kirmey. O universitetlerniñ cedveli maña kelişmey, onıñ içün men bu programma yardımınen kirmeycem. Bu programma boyunca kirgen tanışlarım bar, olar memnun qaldı, programma kerçekten de çalışa. Qırımlılar içün mahsus programma boyunca vesiqa teslim etecek vaqtını Tasil nazirligi daa bildirmegen, imtianlar ise oquv yılı bitmeden başlanmaycaq. Emir kibi ZNO bermege istegenler ise fevralniñ altıdan martnıñ on doquzınace testlenüvge qayd etilmek kerek. Yuliya Nikodük, Yuriy Anisimov, haberler, UA Qırım. Bunen men sağlıqlaşam, studiyada Midat Halilov çalıştı. Bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA Qırım saifesine qoşulıñız.